IFM News. Sports. Naka ni Asian champion Ernest Jan Idiay Obiena iti mana gold ang medalya iti 2026 season kalpasan na lagari iti International Springer Meeting anaangay iti Cottbus, Germany. Na-record ni Obiena iti 5.77 meters clearance tapno mayalat iti muna apwesto. Kadwa ni Obiena iti pareha sa pwesto ni world number 5 Mano Vloon manipod iti Netherlands. Target ni Vloon ang maala iti solo pwesto ngayong sana na ibalayagyan ang maselyo iti 5.84 ang metro iti attempt na daytoy. Daytoy iti season best ni Obiena ita atawen. Iti kabuklan doon ang medalya tinayokor ni Obiena. Imo na iti bronze ang medalya na iyokor na iti 6 staff indoor Düsseldorf tournament iti Germany. Sumunod ng mga ipagpased ni Obiena iti Asian Indoor Championship iti Jiangxin, China ang mga itong Pebrero 6 ang hingga 8. Para iti IFM Sports, dahito ni Idol Joey C. Tatak IFM.